Prapta siap bayu niki. Ayo nunas tepuk tangan sekan gong duwé nuwun luar biasa. Niki wénten akéh pementasan pertama ring Wantilan. Yang kedua disambung niki dijeda oleh sabeh. Luar biasa. Nika di Wantilan becik sekan gong polih tiang niki yang hujan sih belum selipek. Aduh, luar biasa. Nembé polih tangkil ngatur ayah suksma majeng ring panitia. Nembé mangkin titiang ngayah calonarang wénten né maktang perangkat polih. Jakti jangan san sati. Nak mula lilit ni cenik-cenik niki. Tapi suksma banget sampun kapica galah ngaturang ayah majeng ring panitia sinareng sami. Ring genah sané dahat mautama Pura Kebo Édan. Kebo ngaraning besar kuat, édan nika panjang. Semoga semeton sareng sami dumugi kapica kekuatan yang luar biasa, kebesaran jiwa dan rezeki yang panjang dan umur yang panjang sareng sami. Luar biasa. Nika nak kerauhan, nika nak kelujian sami maju. Tapi ranang titiang demen, kadi nak sing ada nama balih niki ternyata luar biasa. Penonton wénten ring perantenan. Nggih. Wénten rika, nggih, ten kéngkén, yang penting kayun riki wénten ngiring Ida Betara. Nah, niki sampun mulai gerimis niki. Pang ada jak tiang ngatur nih. Wan! Ayo, Wan, madabdab ya enggal beliau, kemudian sedangnya, Wan. Yang ngantung apa nih, ngantung nih? Sing gitu. Ngidupang mic sing bisa. Pak, mic mati. Tijan, oh, idup, ya, sing masih bisa ngidupang mic sih. Saja begitu. Oh. Tiang sing ngen gamel lah. Nggih, cik, nggih. Jangan ninggal nih. Nggih, Bang, ya ampun, bau hujan, Bu, Bang, ya, Bang, ya, Bang, ya. Nggih, nggih, tadi masih pang sebalan jangan ya. Nggih. Mepet ruwet saja hitung-hitungannya. Bukan bos sambrang, weh, itu. Bahaya nih, bahaya nih. Ratu Betara sira jadi matangi sané mangkin. Ada ngedes bonyang nih. Ya, saya setuju. Kenapa ya, ada boleh sobang nih. Aji ruwet nih gamel ada ya. Ngigel lah, aji bagian gamel sih yang ngigel sih. Ada yang suwun beli diolah sih beli. Oh. Iya, carane angsal beli. Di gong alih sing, di kelentong sing. Nah, ini, nah, ini, ini. Engkén cara bok gimbal susuk kamu. Saja yang biasanya Sugandio, mé gamel biasanya kéné, Bo. Jadi adin nih, kayak bene. Iya. Ketut ada nih. Ketut, ya. Tidak wajahnya. Wih, luar biasa, diastun sabeh. Tapi ada di luar, Wan. Engkén. Sabeh raga nih makelin. Oh. Tapi entik-entik nih demen atiné. Saja. Tapi ini sing makah ngidang masih hidup. Wah, luar biasa. Wih, tepuk tangan malih pisan buat iraga sareng sami. Yeay. Wih, ini ujian banyak. Wan, Wan. Engkén. Ané malinggih di wantilan, di pelataran, di balé lantang tuh. Oh. Banyak mau tiket. Ada gitu. Ajak moné lagi sing ngambet artis. Tenang, Bang, mantra pil. Engkén. Ciumpet, ciumpet gitu yang berlangsung. Apa tuh? Hah? Apa tuh? Mantra. Mantranya nih. Sudah wajahnya, sudah sosial media. Tapi ini yang luar biasa, Cén. Engkén. Né demen cang ada raya, né cén ngajang cang demen. Ané ranang ci demen. Penyanggra luar biasa. Pragina itu empat di pojok mati tu, Bang. Antara karpet mabuk ajak sing itu. Kenapa itu? Kenapa itu? Karena ada dua pilihan. Contohnya? Dija ka ngigel, di wantilan apa betén? Itu. Oh. Makanya maduk sih saja. Pura dini madan Pura Kebo Édan. Saja. Mula genah, mula utama, Plir. Adi gitu. Yén sing mula genah mautama, duk kapan kita mempersatukan Déwa Brahma dan Déwa Wisnu. Dija ci orang itu. Tuh pelantan atap ya WC di WC tuh. Jauh sih. Dija ada Betara Wisnu melinggih di WC. Men di WC apa melinggih? Yéh. Yéh apa? Wisnu. Di pelantanan? Brahma. Apa dong? Api. Coba luar biasa nih. Kenapa dipersatukan? Kenapa? Karena kita tidak boleh membawa emosi ke pura. Oh. Setiap ada emosi, datanglah air untuk merenang. Ah, jadi dia boleh ngomong apa banyak intaran. Hah? Intar itu intar. Intar. Intar itu artinya indah. Oh. Apa ya kayak ini banyak intar pasti indah, langsung kalau mau kepung-kepung jadi harus sukinin jadi langsung kalau indah. Nah, udah intaran juga berasal dari kata antar. Antar itu? Antar itu artinya lancar. Oh, lancar. Apa pun halangan dan rintangan termasuk sabah, yang penting mamargi antar, puput mamargi. Oh. Oh, berarti melebos sesalin tiang antar masih ini. Kayaknya no. Oh, pekaruan ci bawa berangkat. Cak jelak menik kan, eh? Tadi gitu. Ujan kok mungkin balas sih, tapi sing engken. Oh. Pang sepalan ngayah. Sepalan ngayah. Sing mungkin raga kegelem yen bos sepalan ngayah. Ayo. Oh, nggih, metangi ampun dang engken sing masalah. Ya, kan jam 12 ya dua sing engken. Ah, karpet apa belum sing mengeluh ya? Oh, nih, nih, ngebawa kamera nak man tenda tuh. Tuh luar biasa tikoh. Ci uli dija, ci? Cang. Uling Lodtunduh. Lodtunduh. Apa adan banjar, ci? Glogor. Ini gedé, ci. Eh, ke PJ kali adan banjar, nah. Masih ini ya? Intaran, Pandé, Puseh, Onyan, Luung-Luung. Hah? Ci Glogor. Jelék orang ci Glogor. Iya, iya, cara di PJ tuh Glogor tuh kandang kucit. Si Bang Walek timbal. Wéh, engké. Walaupun bentuknya seperti kandang kucit, tapi hanya orang spesial yang ada di sana. Yaitu kucit. Eh, lalu. Engké. Kucit berangkat. Engké, lalu. Walaupun cang orang ci uling kandang kucit, eh. Saja. Kurang cang macam uli apa? Uli kabupaten terkaya. Iya tuh. Badung. Badung, eh? Sangih. Sangih. Oh. Nya apa bojog yang kucit besi di kandang. Eh, ci nawang Ubud. Ubud ini. Ubud ini cén ulunya Ubud. Ulu Ubud itu. Kepalanya Ubud cén. Itu kepala. Adalah Désa Petulu. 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 Ulu Ubud itu. Ulu Ubud itu. Oh, iya, ci uling jauh. Uling di Sayan. Apa nih tuh? Lima nih. Ané basang Ubud cén. Ubud itu sendiri, Ubud maksudnya ubat. Di basang itu ubat nih. Oh gitu. Oh. Ya, cang kan termasuk Kecamatan Ubud sih. Oh, Lodtunduh. Lodtunduh, eh? Lodtunduh, eh, pane. Dia banyak, cai. Glogor, eh. Oh. Kamu kacing nih. Wih, jelék aja cang-cang. Iya, jija ci lu, mana jadi ada penyor jadi. Oh. Ada penyor ini, nah. Cuma ada penyor. Kalau iya, ada penyor. Cang petakon ya, ci. Nggih. Yén biasa nang penyor, dija ngejang nyuh. Maksud ci ada ngejang nyuh? Ada ngejang duur, ada betén. Tuh, iya. Madan butuh nyuh. Adi butuh nyuh ada nih. Betén nih, jangan tahu. Oh, berarti yang betén ada butuh penyor. Oh, butuh penyor. Yang duur nih. Atau butuh masih. Iya, yang butuh kan betén sih mungkin ngejang duur nih. Maksud ci gini. Coba di sini, ci jangan nyuh nih. Musim si nyuh sih. Duur, oh, kan duur. Berarti sini butuh penyor ada nih. Apa? Buah penyor ada nih. Ada buah orang ci. Yang butuh kan betén. Tuh nya duur nya. Kenapa penyor tuh sering jadi jelema, oh? Ya, apa bedanya jelema jak penyor? Kan jujur masih ya. Ya, penyor itu nak simbol, Wan. Simbol, eh? Simbol tuh raga berangkat dari bawah, kalau sudah di atas pasti akan turun. Tuh, di sini turun penyor, eh, nui turun. Maksudnya lengkong nih. Lengkong nih. Oh. Oh, sing ancak betén nu duur tuh. Udah tewa sih sama pokoknya. Jadi, biasanya cuma takon ya, Ci. Apa? Masa ada karya agung kene, pasti ada di belakang ada Sanggah Surya. Sanggah Surya. Adi Sanggah Surya jadi baju lalung. Jangan ada kunci tuh. Ya jelas di kandang kucing kan senawang gitu-gitu. Belum juga ada cincin molin lo kok. Nyenawang. Weh, biu lalung. Biu lalung. Berasal dari dua suku kata. Yaitu? Lah dan lung. Artinya? Lah dan lung, lah lung dan lung. Yén maraga mayadnya madasar bang keneh malalung astungkara rahayu jagaté. Benar sih. Ci bas ruwet. Ini ruwet. Kenapa di Surya jadi biu lalung? Karena biu itu sing mabaju. Coba biu itu kaput jadi tepung sing biu lalung ada nih. Apa? Bodoh. Mujang bangké minyak kaput jadi kain putih. Putih artiné suci, né mati né séda pang nyidang nyujul genah né madan suci. Ci bas ruwet. Ada ruwet. Yén bangké kaput jidon biu kadéna sumping. Itu man kucit di Glogor. Tuh, bo, makanya aku harus realita zaman sekarang. Iya, iya, iya. Aduh, cang. Cang, iya. Itu ada si masuk. Iya, masuk, Ci. Di Unhi cang masuk sekolah ilmu agama. Iya, uhui. Unhi. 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 Sekolah ilmu agama. Oh, dosen cang ini buat nih. Iya. Yén raga dadi manusa sing perlu matur joh-joh. Iya. Keneh kan nganggo ba cukup. Oh, yén raga matur nganggo rasa keneh. Oh. Keneh ba cukup. Contoh cara kasné odah di Besakih, sing cang ke pura, ben sing cang Besakih. Iya, soyo. Bong lah cang Padmasana di sanggah itu kan cang matur. Matur canang. Ah, karena ayah Ida Betara di Besakih. Ah, karena keneh cang ba tulus. Oh, gitu. Cang iseng matur cang prana jani petangkil cang ke griya. Oh. Sugra cang Ratu Prana. Begitu. Tiang niki munyi dosen tiang niki tu. Ah, napi aturan, napi anu yang penting keneh ke sing perlu raga ngatur apa-apa. Ah. Oh, bener tu pacening gitu, bener. Oh. Oh, itu Prana, munyi dosen. Saja. Begitu. Tiang niki tiang modalan dados caru nika ganti aji tulisan tu. Contohnya, banten caru tulisan caru. Oh, iya, caru siap selem. Siap selem. Oh. Mungkin kan itu. Yén kéto dadi panjenengan yang penting keneh panjenengan ba tulus dadi nih gitu. Oh, dadi. Terus gantinya tuh. Oh. Oh, dadi dia tulisan gobogan gitu. Oh. Ini pada, oh, dadi panjenengan udah sing dadi yang penting keneh ba tulus. Begitu. Oh, berarti yén sampun kéto atu tiang niki tiang-tiang modalnya jam kuda pernah tiang atu. Oh, sing perlu menang prana kursi ini jadi itu jadi tulisan prana gitu. Makanya ci harus bisa membedakan né cén dadi nganggon keneh kan, né cén harus pragat ban kenyataan. Oh, gitu. Waduh, ci cara anu cang jumah nih. Oke. Kurang cang jumah. Kurang jumah, sing oke. Bisa menerima kenyataan. Contohnya? Orang tangkil ke pura atau rayah sing nyak. Sing nyak. Padahal yang paling sibuk, yang paling apa namanya, tuyuh pada saat karya kene adalah nak luh. Tadi beri seorang itu. Coba ci takon semeton ini. Saja. Tung kukul konden pragat kene jumah. Saja. Mau melaib ke pura ke ngatur rayah. Saja. Mau banten. Oh. Matanding. Matanding. Nyapuh. Nyapuh. Di berantenan. Saja. Ortang pisaga. Adi misi ortang pisaga. Lengkap biasa tu. Konden pragat. Oh, ada nang bosan yang jam 5. Saja. Suun ngatur rayah. Oh. Mulai mulih. Mulih. Ke jumah ben magenep ngurus. Kemudian. Ngurus panak, ngurus kurenan, ngurus matua, ngurus pisaga. Lengkap. Cang ajak demen ngén, Blir. Engkén. Ternyata cang memisan ajak Cokorda Ganesha dini, Ji. Wah, gitu. Ji, maro di jeroan, Blir, cang sing ya, engkén cang akrab aja ragané. Ai, Ji, ragané kan di puri, di puri dini, di Puri Somo Negara. Hah? Iya, nak di puri ngubuh cicing, kadang cinum ada cicing. Apa ada? Ciko. Apa ciko? Cicing Cokorda. Nah, Ji. Oh, berarti dia saya ngamah jumah, cang sing ciko. Apa tu? Cipi. Cipi, eh? Cicing pisaga. Ini, Ji. Ini kurang, kurang cang, Wan. Ah, kurang, kurang, Ji. Bang Nawang. Iya. Ternyata melalui kurenan cang, cang bisa mengambil sebuah kesimpulan bahwa wanita adalah makhluk yang paling benar. Tadi ini aja, no? Coba, cang lah kenyataan. Oh, Ci, ulang kenyataan nih. Semengan. Semengan. Biasanya kan ngererainan liu. Oh, liu. PKK jumah cang, kuda ada rejang, onyang prajin. Onyang prajin, no. Rejang Renteng. Saja. Rejang Sari. Rejang Sari. Ondén apa sih ke gong ben ada rejang baru. Saja. Rejang Taman Sari, Taman Tunggul, Taman Pulih, mengenap. Bang saja, no. Jumah cang nih. Saja. Kurang cang. Kalau mau payas ngerejang, Wan. Oh. Mau payas, ya. Mau payas. Sret. Besuluh di kaca. Di kaca, eh. Cang takon. Oh, ci takon, anggo. Pak, Pak, Pak. Pak, Pak. Engkén. Ba jegég, Pak. Ba berag, Pak. Ba putih, Pak. Ah. Cang keneh, cang kurenan, cang pang demen. Pang demen? Terpaksa. Engkén jalan, Ci. Berbohong demi kebaikan. Saja. Wih, jegég saja. Jauh ngelih kurenan kéné jegég nih. Sing man. Kulit putih. Ah. Body singsek. Saja. Ya, nengké pula nih. Engkén balik. Beh, dong kok kéné, ya, gén ci di pisaga. Sebilang bonas lem dedet, body gedé cerca orang ci jegég, orang ci berag. Pelih sama dia. Jujur pelih tu. Jujur pelih. Ben mana ni ben yang ngayah rejang. Rejang. Ben mesuluh. Saja. Ben matakon aja. Engkén balik. Pak, Pak. Ah. Banyak jegég, Pak. Ah. Banyak putih, Pak. Ah. Banyak langsing, Pak. Saja. Ibi cang pelih ngoh. Jadi? Berbohong. Ah. Terpaksa jujur. Ah. Ija ngalih mau jegég cerenyi. Ah. Awak jeneng blolotan gitu. Ah. Kulit selem, body ceredring. Dengké cang. Biji dengké, yo. Muani sing bisa ngaji anak lo. Oh, itu aja. Ci sing ngerti, cang kéné uliannya, ulian lekadang panak ci. Oh, di cang ben pelih. Di kandang kucing deh, deh. Sangsot cang kucing. Begitu. Ah. Karena cang nyén nek takon kéné kan cara masaut paraga tu beneh. Beneh. Anak lu. Saja. Ya kan lah céléng. Oh, céléng. Ya nak biasanya moto jak céléng ya bisa kan. Ah. Céléng ni takon aja. Oh, ke tebo ci. Kawan cang itu. Ah. Léng, léng. Léng, léng. Engkén carané jani. Cang ngomong men beneh né pelih. Pelih. Cang ngajung ia pelih. Ah. Saut céléng. Iya, Pak, né. To munyin sampi sih. Céléng cang jumah kéto munyin. Berarti layah pasang pegéngé sih, nawan. Saja. Oh, mungkin kéné saut dengan céléng. Harus kéto masaut. Cék, kurang. Ini beda takon, Pak. Saja. Pak, Pak, apa jengkeng, Pak? Beberang, Pak. Pak. Putih, Pak. Masaut cang. Oké. Ah. Mamunyi ya, Ci. Oké, Pak, né. Eh, Ci ngomong sing bisa, Ci jelema apa céléng? Cang pelih apa? Oh, berarti Ci saja né kena kucit berarti ya. Kan Ci ngidang ngomong jak céléng to. Sing kéto maksud cang. Itulah yang menyatakan bahwa wanita itu selalu benar. Ah. Raga namanya mungkin je benar. Jelema apa? Ancewi, ancewi. Menyalawi, menyalawi. Ah. Udah ngomong kita. Ah, coba kemo lu, Mang. Menék lu, Mang. Hah? Ah, menék, menék. Ah, menék lah. Ah, kemo, kemo nih. Mau ini. Sama itu, nah. Kena cang, kena cang pang sing kena. Ci ngomong. Wadah. Mai, mai, mai. Ih, monyong, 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 ih, monyong. Ijo ada. Nih, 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 monyong, monyong, monyong. Eh, mabuut nak sing monyong orang ci. Cai. Apa? Nih. Né sing pocong né, oh. Penyaring téh. Ini penyaring téh. Kan kéné penyaring téh agak. Oh, luar biasa. Bener jak monék ya. Né agak bado. Jawa. Né karpet ijo, ada bensi bado bolong. Jangan itu lah walik, ini awal, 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 maya abang di buk karpet. Hah? Hah? Eh, siapa orang Ci ngelepon? Ci mana? Siapa orang Ci? Antewi, antewi. Eh, dia ngaji nak dia jelek nah. Iya. Jumah cang garak anti-anti wi tu, Bu. Ah. Masalah. Masalah, eh? Seganjang dulu rumah, eh. Ah. Artinya teko ling diwang ni. Ah. Ini negak beda jauh. Ah. Anti, anti, anti wi, kita anti ini. Ah. Menyalawi, menyalawi. Saut ini. Anti wi, anti wi. Ah. Suapi wi, suapi wi. Ah. Dia saut ini. Anti wi, anti wi. Puun wi, puun wi. Nu saut. Anti wi, anti wi. Sanggahnya pelebat pun surang. Oh, muun, muun, muun sanggah, oh. Si muun. Ini suun, Ci. Sing, ini nak kena muun, nak kena muun cepat, ya. Oké. Muun, muun. Hah? Muun. Kan baunya aneh, aneh, yang bisa tuh nggak munyi jelema, eh? Iya, munyi jelema normal bisa, jangan ingat. Enggak, munyi jelema, eh? Masa jangan jelema kolok, jadi jelema kolok. Ah, coba, ada yang ngomong, "Ida dini paling, cik, ada ningeh nih munyi." Ada yang milik pasing nyuwus. Iya, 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 oh, jangan engal-engal ngomong, ya, iya, oh, jangan, jangan, dia ngomong, umin jangan, eh? Hah? Tak umin jangan, eh? Apa? Umin jangan, eh? Umin. Umin. Sik, nih. Oké. Umin jangan, eh? Oh, ngamin karpet. Ngamin. Ini ngamin nih, sih atau karpet ngamin? Iya. Nih, nih. Umin jangan, umin jangan, eh. Oh, umin. Poh, apa umin, umin? Umin. Umi, sing mau umi, apa mau umi? You and you, fuck you. Ah, engké orang cak. Fuck you. Dan cungih you. Sing, sing, sing. Ada ya, on, nih, ada, oh, iya, oh, iya. Sing, sing. Ada sing. Ya, on, kalau orang nyungih. Ah. Sing. Iya. Yang ini cak kembang angin. Hah? Oh, ini sing ngerti, Ci. Ada, ada. Kenapa ya cungih kéné? Ah. Karena mantapan betén, ada. Oh, ada ini bibir sih, kita karena mantapan betén, kita. Hah? Ya, oh, bukan kami ini. Ken. Kembang angin. Oh, adi ngabén, adi ciduk, dong, dia ngabén ini, boy. Aja ci ngabén, selit-selit kéné. Sing! Engkén. Sing! Engkén. Ya, kan bukan orang, orang nyungih. Ah. Yang penting kan kembang angin. Oh, ulian mantapan betén, kita. Aduh, saya kan kan stroke mencit, oh. Aduh, saya, oh. Nih, ngangin, ngangin, oh, nih, nih, nih. Oh, pengantin baru. Ah, pengantin baru. Sing kéné nih, Maci. Oh, iya, nganten mau pakaian seksi, mau bikini kan, ya? Si untung butuhnya. Weh! Engkén. Saya ngangin, nih. Nih, sibuk, sibuk. Muung, muung, muung. Wong nganten mem sibuk, sak sotong ujinya. Sekali wong nganten sekali seumur hidupnya nganten mem sibuk. Eh? Ci orang-orang buung-buung gitu. Adi buung, sing buung. Apa? Mekere ya nganten limane man tuklung. Sing. Nih, nih. Apa tuh? Buung, buung, buung. Oh, bumbung, bumbung. Nih, buung, buung, buung. Eh, buung. Buung. Angin kemut bangi. Eh, pengantin baru ya hujan ya. Ya, ya, Mbok. Eh, monyong. Alamak. Monyong. Monyong. Sabar. Tapi ora banyak sing ngaji jajah, sabar. Sing tadi jajah dulu. Ah. Sabar. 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 Sah. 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 Sah, eh? Aku aja kayak nggak inget sah. Oh, ulian sabeh, eh? Ah. Oh, sing belus mana? Iya, deh, belus. Apa becik sih? Mana, mana? Hah? Ada becik nih. Ya baju belus tuh peras becik muncul. Sing? Iya. Jadi kamu takon, Mang. Ci kan pengantin baru, Mang. Iya. Ada nak pedih nama nak? Iya. Yang nak belus sing, ya, udah jangan mati pal ya, yang pesen kan, ya. Sekarang Mang nak diolah. Aja, aja, aja. Asing je nyelipis tuh, sing ati nih. Hah? Nah, ada pedih nah. Sama aja. Sekarang nah, ada pedih nah. Aja. Tadi jangan takon. Aja. Adi kan pengantin baru. Oh. Ah, adi jangan takon. Oh. Bungut kurenan ci patuh kéné, Mang. Sini. Jelek yang mau timpal aja jelek bukan mah bungut kurenan ci sesep. Wéh. Maaf. Sama saya, yang masa bungut kurenan yang buat abis ini. Nah, yang saya bungut kurenan yang buat abis, bungut yang buat abis, oh. Saya apa saya sekalian bungut yang anti bani buat abis bungut kurenan yang. Sing aja nama takon, sing orang sing pedih. Mau dari orang, orang itu, aku masa bungut kurenan yang buat cuma, jelas buat abis, ya. Nah, kan takon aja cukup jawab patuh apa sing. Mirip. Oh, berarti yang bungut kurenan ci mirip. Eh. Pas malam pertama, engkén ci, Mang. Wah, oh, oh. Hah? Bahasa apa nih? Bahasa gepok nih? Ih. Apa tuh? Apa oh, oh nih? Yang bungut aja kurenan yang patuh. Ah. Apa, yang malam pertama, apa? Bahasa ya, oh, oh. Apa oh, oh nih? Godoh, godoh, godoh. Sing. Ci godoh sing, kasih malam pertama, ngidung gending Bagus Wirata, wéh. Inggih. Oh, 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 oh. Saya itu. Oh, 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 oh. Nah, nah, nah. Macam, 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 nah, nah, nah. Iya. Nah, oh, oh, jangan, jangan, jangan. Jadi jangan, kan. Iya, iya. Memang dia, oh, jangan istirahat, jangan. Oh. Dan puasa lah melakukan malam pertama. Mesti malam pertama, malam ketelun. Lu ada itu. Jadi, sing ada petang nih, malam melakukan malam pertama. Oh, mesti meselak ben istirahat, bungut ci. Heeh. Ya, oh, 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 ya, ya, udah, ya. Oh, oh. Yang, yang. Oh, anyang-anyang, ci orang anyang-anyang kan. Oh, oh, orang ci pas ruwet, ci dari jemo. Siku kan bunyi. Ceng. Engkén. Apa ya ampun? Maksudnya apa tuh? Nama panggil kan ada kurang kan tuh. Engkén. Yang, yang, oh, oh. Sayang, kita nanya. Oh, iya. Oh, sayang. Oh. Sayang. Yang, yang. Ah. Ini bahasa apa, Bene? Ini malu, ini cang sing ngerti jadi bebén ada bahasa baru. Oh, oh. Bahasa apa sebenarnya? Bahasa tauling gepung. Oh, kurang aja masalah kita. Dia jadi kita mau cinya. Ah. Yang, yang. Artinya, cang, dari kurang Jepang, aduh, komunikasi. Ah. Yang, yang. Ah. Nyonye, nyonye. Apa tuh? Bahasa apa ini? Oh, oh. Kodok, enak. Oh, oh. Ci orang kodok kan, oh, oh. Oh, ya. Ah. Yang, yang. Nyonye, nyonye. Wah, kamu nyonyoan. Oh. Pakai aja lampuan. Oh. Seplek. Seplek. Kletek, kena seplek. Halus sih bunyi. Mati yang lampu. Seplek. Kletek. Kletek. Yang, yang. Mobil aja sih. Nyonye, nyonye. Ah, soalnya kurang. Ini apa nih? Nyonya, nyonya. Nyonya, nyonya ya. Ah. Nyonya, nyonya, wi. Ais. Nyonya ya, nyonya, wi. Ah. Nyonya, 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 nyonya. Oh, ini yang kerja. Ini apa nih? Mang, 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 sing, mek. Jangan, jangan, mek. Emang itu, nah. Aduh. Nah, ibu mi eje, ngomong ngawang-ngawang. Wi aja nih. Eje. Pejeng. Bang, baik, ini mau bunyi lah. Ada, ada. Sisi, sisi. Bumi paling wayah. Di jauh bumi paling wayah, aja. Nih. Kecil. Ibu Pak sebelah kalah. Apa? Sebelah. Sebelah kalah. Cing, baru, cing, orang kau udah pejeng. Kau musuh Sebelah kalah. Museum Subak, leh. Ayo, nih, nih, nih. Nah, nah, oh, yo. Ayo, nih, nih. Purbakala. Tongos ngejang jelema kéné-kéné begitu. Ayo, coba. Macam ketemu. Ah. Nah, nah, konca maung-maung. Hah? Maung, mangku? Adi bangkung. Ah, iya. Ini saya sablon, yuk, bangkung, kucit, yuk, ada di situ. Sing. Apa? Tuh, nah, sebelah apa, apa? Sebelah kalah. Ah. Purbakala. Kan Purbakala. Purbakala. Nggak macam ketemu. Ah. Nggak tepuk, nyala maung-maung ini. Maung-maung. Mangku, mangku, merot. Sing. Sing. Apa? Mau, mau. Hah? Mau aja anak. Mau, mau. Padung. Eh, iya. Orang pada mau-mau. Ubah, eh. Hah? Ini, Pak, di jalan ini. Oh, jalan gedé itu. Oh, ulah, oh, salam. Salam, Mike. Injak pula ini. Oh, jangan kemo, Ben. Jangan kemo, Ben. Oh, ini. Ini nak, apa beda, nak, pula ini. Beda né kalangan, to nak sing kalangan. Né kalangan to kilangan. Penonton betah hilang. Ini, ini. Serem, serem. Ini tuun di Subakala. Oh, Subakala. Oh, makan. Kamu Subakala ada. Oh, nak, oh, salam. Salam, Mike. Sing awai, ya. Iya. Udah, nyenyek, Kang. Mang, Mang. Oh. Ini, ini lewat ya, ini tadi muka sebelah ala. Sebelah ala tuh. Melang, melang, ya, nah. Iya, tuh. Oh, nak jalan paling salam, Mang, Mang. Salam, iya. Aduh, nak paling salam, Mang, paling wayahan. Melangin ada apa, apa. Apa ada itu? Apa, apa. Apa, apa ada? Oh, ya. Apa? Apa, apa? Coba apa? Apa ya? Apa? Apa, apa? Apa, Cau? Apa? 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 Iya, iya. Iya, kene kelemah sih pragat banjir. Men sayo nek sing awak. Ini, ini. Ah, ini, ini, ini. Iki lho. Memirit salah satuan mémén yang mana? Oh. Iki. Di jalané bumi beserem. Bumi begrubug. Bumi begrubug dini di jagat Mengwi. Bener. Liu nyama ané martuni ajak boto saget begelem. Saja. Subané gelem mancing to bebena menit bemati. Bemati. Jadi kéngkén cara raga madabdab jani né. Oh, bisa go biut asan ada né. Sing lu kéngkén né. Jadi lah raga baru malu, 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 anjing, bang, malu. Jangan mau telepon malu. Melang-melang ya, Mang. Oh. Bumi jani nak bumi rawan. Rawan. Jani ajak diajak di Desa Bangkau. Oh. Makané ci ngeleng-ngeleng. Oh. Ini, sayo né ajak. Ini semeng ya mati. Hah? Maksudnya gini? Ini ajak lok nyamuk manuk. Oh. Oh, kalau rawan ini lok. Oh, malu nyamuk. Lah, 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 oh, malu nyamuk. Lah, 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 jadi. Awang, Inggih, ring krama banjar pamekasnyané ngiring dabdaban dumun duaning sampun panomaya galah. Jangan ke mana-mana, tonton terus di Dewata Bali Channel. Jangan lupa like, comment, and subscribe. See you next video. Vlogger.